Suma a bigin als eerst? Suma a bigin als eerst? De woman toch? And unto the woman he said. San a taigi a frow? I will greatly multiply thy sorrow. I will greatly multiply thy sorrow. Dus a moro hei wan, a no taki na normaal. A moro hei wan o greatly, o dus multiply, dati wani taki o vermenigvuldig den sari nanga den pijn fu a umasma tapu a grontapu. Go ahead. And thy conception. And thy conception. San na conception? San na conception? San abra, san a word conception e kon? Bere. Oké dan. Un kan luku a word op, dan un de moro si. Conception, suma abi internet? Ini a internet. Ini a internet. Conception. Go ahead. In sorrow thou shalt bring forth children. Arki, in sorrow, a moro wan taigi a umasma dat in sari ga je kinderen maken op aarde vanaf een moment disi san yu ongehoorzaam mi. Daarom meki a umasma te a e bevallen, a e meki pikin nanga wan lo pijn, nanga sari, nanga wan lo probleem. Zelfs omeni den e dede, trawan e kisi pikin nanga keizersnee, trawan e kisi pikin tapu pikin meki na bij 15, 20 hechting. Ya man. Huh? So mi man kisi. Huh? That's why den taki na gewoon. Huh? Un go baka ini a rutu. Den man no sabi den sani dati, ma dan den man e feni taki nomo taki, ai. Ai. Un lobi un frow ya, un sabi, ma un sabi a posisi tapu pe den de. Yu sabi fa toch, ma ala den sani dati den man e fergiti, dan den man e wroko volgens wetenschappelijk. Yu sabi fa toch, ideeën nanga wetenschappelijk wijsheid nanga san den man kon, yu sabi fa toch, fu taki fan taki ya, is dit, is dat, is dit, is dat. Pe na ini a scripture yu mus go luku san na a model. Go ahead. And thy desire shall be to thy husband. Shall be to thy husband. A desire, met andere woorden, ala sani san yu o wani toch, o kmoto fu yu man. Dus met andere woorden, a man o rule abra yu. Go ahead. And he shall rule over thee. And he shall rule over thee. Si? Go moro fara. 17. And unto Adam he said. A kba taki nanga Eva toch, èn now a o taki nanga a man, Adam. San a taigi Adam? Because thou hast hearkened unto the voice of thy wife. Omdat yu arki san yu frow e taki. Ma anga yu taki toch, mi sori toch. Fu unu kmoto go, dan yu go arki san yu frow taigi yu. Si? Na so a e sori kba taki umasma toch. Na leki mi no sabi suma ben taki a sani tapu Facebook. A man taki a sani tapu Facebook, mi denki na Bordeaux. A man ben taki wan sani fu a first lady. A man ben taki fa ala sani, ala sei pe umasma de furu toch, altijd sani o pori. Altijd sani o pori. Yu sabi fa toch. Èn wan umasma kan gi yu wan bun idee, a kan gi yu wan bun advies. Maar efu a spirit taki nanga yu leki manengre fu yu du so, du so. Yu si? Want wan umasma no o taki nanga yu volgens a spirit, a o taki nanga yu volgens emoties. Yu sabi toch? Go ahead. San a taigi Adam? And hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, Ya. Thou shalt not eat of it. Ya. Cursed is the ground for thy sake, in sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Verse 18. Thorns also hath thistles, no? Thorns also hath thistles. Thorns also and thistles. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and shalt eat the herb of the field. Go moro fara. Verse 19. Ya. In the sweat of thy face. In the sweat. In the sweat of thy face shalt thou eat bread. Èn dati na san unu leki manengre e du tide dei. Wan sani san unu bo du. Daarom, the sweat in thy face, te yu e du so, wat doe je? Den man taki, yu o wroko. A positie san ben poti yu nanga Eva tapu san un bo de, un ongehoorzaam, dan mi o broko a position dati. Yu no bo wroko, ma now yu o wroko. A gron o tranga, dus yu o abi fu wroko. Daarom meki yu mus luku ala sani san de meeste Israëliet man e prani toch. A gron e tegen Israëliet, a no e kon. Ma go luku du fu den Hindustan. Na bun bigi fati pepre yu e si nanga boulanger. Go luku du fu den. Alamala e sengre bere. E sengre bere. A gron a moro wan curse a gron gi den man. Curse e waka baka den man ala sei pe den man go. Si, yu abi fu wroko tranga. Sabi toch? Leisi a pisi dati baka, vers 19. Verse 19. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. Fu te leki dede. Dus yu e gebore kon toch? Yu e gebore kon kba toch? Dan yu e bigin e wroko tranga kba. Want pe yu mus gebore kon bun soepel, toch? Yu mama e druk yu, e pers pers ala yu ede na en mindri futu. Zuster e hari dan. Now yu de a wroko kba. Ala yu ede e drai van links naar rechts. Omeni sortu model. Fa yu si yu kon na direct yu abi fu bigin e bari. Want yu kon ini hel. Ya toch, yu kon ini a hel direct, blam, blam, blam. Direct yu so o bigin e dyuku wan lo vergif kon ini yu skin. Bam, is vaccinatie tegen mazelen en rode hond. Bam. Yu sabi toch? Yu e bigin e kon pap, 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 pap. A wroko yu de kba leki pikin. Fa yu si yu kon, yu basi skoro, yu kon bigi. Yu libi skoro, yu bigin e struggle tranga baka, want yu mama nanga yu p'pa no abi en prei. Fu te leki yu wroko tranga, te yu weri fu wroko tranga, ma tu man kon hyper yu go rofu wan wenkri, den ken sutu yu kiri, bam, yu dede. Fu te leki yu return baka go na a gron. Dus dati na a reden. Sabi toch, shalom, ya ba shalom, shalom. Yu si? Ma den sma no e wani go ini a rutu. Sanede meki tide dei unu leki manengre Israëliet man e wori abi fu wroko tranga? Nanga sanede meki den umasma, yu sabi toch, tide na a dei, te den e meki pikin, den no e meki en sondro pijn. Ma den e meki en wel nanga pijn, nanga wan lo problem, nanga wan lo sari. Disi na a reden. Yu sabi fa toch? Go ahead. God. The book of Deuteronomy. Deuteronomy 28 and verse 19. Disi e go abra di a brother ben taki van de curse, dus de curses, de vloeken e volg Jake pe den go. Alright? E volg de Hebreeuwse Israëlieten ala sei pe den go. Yu sabi fa toch, den wani prani wan sani, a no e gro, a no e, yu sabi toch, omdat un de gecurse door Yahweh Basham Yahushua. Un de vervloek. Vervloek, you know. Kan, moro wan Yahweh Basham Yahushua curse a nation fu Israel. Yu sabi toch. Alright? This is the book of Deuteronomy 28, verse 19. It says, "Cursed shalt thou be when thou comest in, and cursed shalt thou be when thou goest out." Meaning, te yu e kom in, na te yu e geboren, you know, dus vervloekt ben jij wanneer je wordt geboren, nanga goest out na te yu e dede. Dus, sabi toch, te yu e geboren na vloek, vloek yu e de kba. Ya toch. Alright, te yu e dede tu, na vloek, vloek yu e dede gwe tu. Yu leki wan Israelite. Ne dede gwe nanga honor. Te yu dede, yu dede wan fasi. Nownow de efu yu dede, san den man e taigi yu? Gewoon den man e leigi yu taki yu a C19. Yu e dede, gewoon den man e leigi yu. Te yu dede kba toch, den man e leigi yu ete. Yu dede ape, mi man, neti pabiri no man si yu leki fa den ben gwenti. Den poti wan pikin graskasi dape e luku yu. Lei lei yu e go ini a olo. Den weri toch. Deuteronomy 28 and 16. I'm gonna start at 16. It says, "Cursed shalt thou be in the city, and cursed shalt thou be in the field. Cursed shall be thy basket and thy store. Cursed shall be the fruit of thy body and the fruit of thy land, and the increase of thy kin and the flocks of thy sheep." Dus go baka na san a brother ben leg uit van taki, ya, te un no e prani, yu sabi fa toch. A no e go leki fa un wani. Ma te den heidens e prani, ala sani e go orsi, yu sabi fa toch, e increase. Ma Jacob abi a tegenovergestelde fu dati. You know, sani no e go, a no o gro, of kande sani o krua, of wan lo sortu sani. Yu sabi toch. Dus curse o de ini unu land. Yu sabi toch, kande yu abi wan gron, yu wani prani, yu sabi toch, a no e go, of kande yu abi wan supermarket, ma yu no e drai. You know, a Sneisi e drai moro yu. Ma na yu eigi kondre yere. Yu sabi toch, a Sneisi sa kmoto fu wan tra kondre kon ini yu kondre e meki moni moro yu san abi, san di sa, yu sabi toch. San na fu a kondre srefi. You know? Dus so yu e si owktu taki, ei, den Hebreeuwse Israëlieten, na unu na den Hebreeuwse Israëlieten, den nengre buskondre nanga den ingi. Omdat den vloeken e berust na tapu unu. Alright? En disi na wantu fu den vloeken fu, you know, a nation fu Israel. Dus den vloeken san de na tapu a nation fu Israel. Yu sabi toch? Gaan. Go baka na mapu a precept, yu sabi toch, di ben taki fan, yu sabi toch, umasma, efu den abi wan autoriteit of den abi wan pikin positie, a no go bun, omdat, yu sabi toch, den no abi a understanding. Umasma no abi a spirit feitelijk fu rulership. Yu sabi toch, den no abi a rulership of a spirit fu taki san e gebeur. Yu sabi toch, of seti sani in orde. Umasma no abi a spirit dati. En disi na a reden san ede meki. Alright? Job chapter 39, verse 17. Yu sabi toch, a umasma no abi a spirit fu lead wan volk. Alright? It says, because Yahweh had deprived her of wisdom, neither had he imparted to her understanding. Alright? Leki fa brada ben taki, yu sabi toch, den umasma no abi a understanding dati. You know? Fu taki san e psa, den umasma e go about den emotions, fa den firi, san e disi, dati nanga den wanti. Alright? En dati meki unu leki mannengre feitelijk, unu no mag de so. Yu sabi toch, unu mus de echte mannengre. You know? En fu kon knapu du disi, a wroko fu Yahweh Hashem Yahushai. Yu no mus de wan soft, wan man san soft of san wan man san, you know, e go de echt so emotional of e de effeminate, you know? Because the word effeminate means not manly. Yu sabi toch, yu ben mannelijk. Yu abi fu de wan man. Alright? Te yu kon ini a tru, fosi yu verander, yu abi fu de wan man fosi. You know, fosi yu kan de wan man of the Lord, Yahweh Hashem Yahushai. Yu sabi. Kan. Right? San abi? Job 39, 7. San abi? Ma, a sani. This is the book of Second Esdras, chapter 14 and 14. Book of 2 Esdras, hoofdstuk 14, vers 14. It says, "Let go from thee mortal thoughts, cast away the burdens of men, put off now the weak nature." You know, en san ede meki mi leisi a precept disi na, omdat yu abi mannengre, yu sabi toch, san weak. Alright? Den man safu. Yu sabi toch? Den man swaki, den man masi, dus mental. Alright? Den man no abi den manhood. Yu sabi fa toch? Punt 1, den man e sori densrefi mannelijk. Dati meki wan lo mannengre, yu sabi fa toch? Den man e follow umasma. You know, den man e de, leki fa den man e taki en, den man e de wan simp. You know? Den man e de wan simp, dus den man e suku fu du ala sani gi a umasma. You know, san a sma e taki, yu abi fu du en, disi, dati, wan lo sortu sani. Basically, so wan man den man e kari wan simp. You know, wan simp ass nigga, man. So, ya toch, dati na wan simp. Simpi basi. Alright, en wan lo fu den man tide de ini a society na simps, man. En Yahweh Hashem Yahushai e deal nanga wan simp. Man san e follow na wan simp. Alright, omdat yu no man lusu, you know? Yu no man lusu a switi. So bun, dan a sma lekker, mi no man lusu en. You know, disi, dati. Dus man abi bow down. No man, ya toch. Man bow down. Alright, basically, so wan man na wan simp. Alright. Dus dati meki a scripture taki fa let go of mortal thoughts, man. Put off that weak nature. En wan lo fu den man weak. You know, the Most High ain't dealing with no weak man. Alright? Yu abi fu de wan echte man. Teki wan voorbeeld. Yu sabi toch, wan bun eksempel na unu Lord Yahushai. Because he was an austere man. Yu sabi toch, Yahushai ben de wan rough man. Alright? Punt 1 fu sori yu mannelijkheid na fu gro wan barba. En wan lo man, go luku den. Yu sabi toch, den man no e wani, den man feni taki mi frow feni taki a lelijk. En efu mi frow taki a lelijk, no, mi abi fu de fris fris altijd gi mi frow. You know? The Most High Yahweh Hashem Yahushai no e deal nanga sani dati. Yu sabi toch? Mannengre e taki san e psa, mannengre abi a zeggenschap, leki fa scripture taki, a man o rule abra a umasma. En efu yu no wani yu man rule abra yu, dan yu kan gwe. Mi nanga yu de, yu no wani mi rule abra yu, yu kan gwe. A gewoon simpel. Efu na so ala man ben e denki, dan yu mus luku taki ala umasma boven humble. Ya man. Ma omdat den sabi kba taki, de meeste man e ondro densrefi gi den, e lolo na den baka, e begi begi den. Daarom meki den abi a power. Te yu luku, umasma, den e firi densrefi, toch? Ma na unu e poti den tapu a posisi dati leki mannengre. Unu e poti den, unu e poti den, un mannengre e poti umasma tapu a posisi san den de. Ma meki ala mannengre kon poti ensrefi leki mannengre èn den de fu den relax gewoon. Kan yu si yu meki sani, yu no wani so, yu kan gwe. Umasma de dya e meki den sani, e poti wan lo moi make-up, modo, wan omen sortu sani, soso fu hari mannengre den aantrekkelijk, ma mannengre na kownu e luku den. Dan yu srefi o si taki, ei, ma san na a model? Gewoon ala den, want ala sani san umasma e du, vooral ala den wan san e meki wan lo sani tapu Facebook, na aandacht gi man. Den wani aandacht fu man. Fa yu si den luku wan, fa yu si den post wan foto, sabi fa toch? Of wan status of san. Na constant den de na den telefoon. Pling, hey, eerste like, fa wi e so kon. Oh, wan man. Pling, tweede like. Oh, pling, eh? A relax even baka, a go luku baka wan 30 minuten, a si tu barki like. Fa yu sa go luku, ei, so man. Yu sabi fa toch? Dus dan a sma e si taki, ei, a sani e waka, dus dati a sma o post wan tra sani. Dan kan a post en now kande nanga wan short. Dan fu yu barki, dusun, 1,6, tu dusun. Sabi toch? Dus ala sani san den e du na gi aandacht. Ma meki ala den zogenaamde baddies, ala den zogenaamde topper, sabi fa toch, den umasma tapu FB, san e kisi wan lo like. Meki den bigin du den sani toch, dan mannengre na kownu e luku den picture èn den e like toch. Dan yu srefi o si. Dan yu srefi o si taki na kownu lo den o kon lo. Sabi toch? Voilà, yu kan si en tu toch, kon taki wan umasma e waka psa pe feifi tot sesi mannengre de. Pe feifi man e luku, a wan san no luku toch, san no e luku en. A sma o aksi ensrefi sanede meki a man dati no e luku, ma ala tra man e luku en. Is er iets fout, amo? Èn mi leki man na so mi e kleur en nownow. Fosi mi ben abi a sani dati. Sabi fa toch, taki, ei, ai. Yes, same. Ala tyeki, sei, sabi fa toch, ei, ai, ei, of mi o gi yu wan compliment. Yu kan moi fa yu wani, fu mi e luku yu. Fu mi e luku yu. Efu mi nanga yu ben gwenti, un ben sabi, oké, na oké. Ma taki yu o kisi wan compliment of taki fosi de, ai, taki, ai, kan ik even go, yu kan taki, sabi fa toch, yu hari kon. Next. Dus, te yu de, te a sma e kon yu kon toch. A sma e si kba taki, ei, a nyan na fris man, a nyan na, yu sabi toch. Yu mu psa. Ma yu si mi so taki wan sani. Yu no taki niks toch. Altijd te yu wroko ini en. Yu sabi toch. Vooral te yu e luku en kon, taki te yu kon. Yu sabi toch. Dus dan, ei, a sma e waka kon, yu e luku en. A waka psa kon. A de toch aksi ensrefi taki, oh, man. Papa. Yu sabi toch. Èn na so mannengre mus de. Èn ini a ten dati toch na spirit, ini den moeilijke tijden san e kon, na spirit dati a moro hei wan o gi den man of the Lord. Want ini a ten dati man of the Lord no o go lon begi frow, na den o kon. Right. Ya toch, den o kon. Daarom meki unu de a no hype, efu yu de nanga yu mama, yu abi frow, de nanga yu kon relax, de fu yu kon. Sabi fa toch. Unu de na umasma mus kon fadon gi unu. Un no e kon fadon moro gi umasma. Kon lon, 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 lon baka umasma. No, a ten dati psa kba, boi. Na den tra pikin don, don, a san e lon, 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 e meki sani. Na gi den mati. Den uma, den tra umasma. Yu sa e firi densrefi, e firi densrefi. Abra den man dati, no, abra mi. Abra unu leki man of the Lord. Un no e si a sani dati, boi. A no e wroko, yo. Yu sabi toch. Omdat un kisi a spirit dati fu a moro hei wan, fu a moro hei wan sori un taki, ei, na so un abi fu de leki man. Right. Yu sabi toch. A scripture e taki ook tu, show yourself man. Yu sabi toch. Ya toch. Esde mi e leisi wan post fu wan fu den brother tapu Instagram. A man poti taki, efu yu si wan family toch, èn a family member, a man toch, no sabi de wees fu Yahweh Hashem Yahushai, a man no man rule a family dati bun. Yu sabi toch. Dus tapu a grontapu, na de meeste man no man rule, yu sabi toch, den family na a juiste way. Yu sabi toch, leki fa mi brother taki, den man de leki Sims, yu sabi toch. Ma soft, den man de gewoon, alles voor jou, baby. Ya. Yu sabi. No, yu sabi toch. De leki wan warrior, yu sabi toch. Man up. Man up. Second Esdras chapter 10 and 33. It says, "And he said unto me, Stand up manfully, and I will advise thee." Yu si, dus dya na Yahweh Hashem Yahushai taigi Esdras basically, you know, van, hey, stand up manfully. Yu wani sabi den secrets toch? Yu wani sabi den mysteries toch? Knapu leki wan mannengre, yu sabi fa toch, kon mi sori yu ala den mysteries. You know, and basically yu abi fu de wan, leki fa den man e taki en, yu abi wan alpha male nanga wan beta male. Yu sabi fa toch, en feitelijk wan man of the Lord, yu abi fu de leki wan alpha male. Yu sabi toch, wan man san abi discipline, man san abi respeki. Yu sabi fa toch, lespeki. Na so den man, yu sabi suma den man e kari. Ei, daadwerkelijk yere. Na dati na alpha male e betekent. Ya toch. San e betekent? Wan man san abi discipline, lespeki, nanga ere gi ensrefi. Yu sabi fa toch, man sani. Dus wan man san yu e si direct taki, ei, a man disi na wan man. Leki Yahweh Shai. You know, èn a man na a top, top alpha male. Daarom meki toch. Daarom meki toch. A no zomaar den man e kari a man dati. Den man gi a man dati a bijnaam. The alpha male of our planet. Brock Lesnar. A man na commentary toch? Pat McAfee. Na sama e kari Brock Lesnar toch? The alpha male. Ya, te yu luku Brock Lesnar, san yu e si? Yu e si taki a man e koiri. Yu sabi toch? Dus di mi yere a man e taki a sani di alpha male, noiti mi no go luku a woord op. Mi no go sabi alpha male. Dus mi kon e taki en now toch. A now fosi mi si taki, ei, werkelijk jongen. Ala te Brock e kon toch, na ala man e beifi. Yu e si direct taki, ei, a man e koiri kon dya, boi. A e presi rebel direct. Yu sabi toch? Man san abi discipline. Ya, ma e sori tu yere. Yu mus luku taki ala gedierte toch, den alpha toch, wan wolf, wan lion. Taki na den man e lead a pack toch. Pe no wan tra man e de na den sei. Taki na mi wan de na fesi sei. Ya toch, mi man. Abi fu de leadership. Èn wan lo man, den man abi wan sani against leadership. Met andere woorden, yu sabi toch, efu yu du wan sani verkeerd, you know, èn wan brother of wan man o sori yu tapu yu fout, dan yu o buck up. Ei, you know, of yu catch up in yu feelings of yu emotions. Nee. Leki wan real man, yu abi fu teki yu fowtu. Yu sabi toch, efu wan brother sori yu taki, ei, san yu du a no bun, a off. Yu abi fu teki en sincere, yu abi fu taki, ai, mi lobi fa yu taki nanga mi, yu sabi fa toch, leki wan man. No kon, man, oh, dan mi o poti yu tatu, omdat, ah, mi ben lobi san mi ben du. Off. Yu sabi toch. Dus dan mi o leisi a precept again. 2 Esdras 10 and 33. It says, and he said unto me, stand up manfully, and I will advise thee. Èn dati meki wan lo man, den man e luku wan fasi tu. You know? Unu brothers, yu abi manengre, tra manengre sa kon poti taki yu e waka san èn yu e waka met, yu sabi toch? A no gewoon ogen hoofd. Nanga yu ede, a lobi tu kon leki, yu sabi toch? Man e luku yu direct taki, man. Want yu abi so normaal yu e waka, yo. Of kande yu sma, yo. Sabi toch, leki yu e si en. Ma efu yu sabi toch, mi no abi fu merki a sani, te yu e waka. Yu sabi toch, want leki fa den scriptures e taki tu. Yahweh Shai, a man ben taki leki wan man san abi autoriteit. Èn te yu e go, yu mus luku trouwens, yu mus luku den man san e go knapu baka mic nanga den sani. Den man e go knapu, ya, mensen, ya. Den man e opo den ede. Opo den ede, yu sabi fa toch, luku. Taki, ei, so, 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 yu sabi toch. Dus yu leki wan manengre, wan beta male na wan man san, a man no sabi san a man mus du, a man no abi judgment, a man no disi, a man no sabi san na bun, a man no sabi san na slecht, a man no abi discipline, you know, a man no sabi orde, you know. Ma wan alpha male na wan man san, yu sabi fa toch, a man sabi san, a man e let op tapu en dieet, you know, a man e focus ala den sani, a man e train, a man e, yu sabi toch, a man e hori en body in shape, yu sabi toch, a man e luku en gezondheid, you know. Yu sabi toch, dati na wan alpha male, dati na den characteristics fu wan alpha male. Yu sabi fa toch, wan man san e check ensrefi, wan man san no e de lawlaw. Yu sabi toch? Of e lon baka umasma. Alright? Wan alpha male na wan man san e firi ensrefi leki wan manengre. Yu sabi fa toch? Dati na wan alpha male. Altijd, altijd a man e poti ensrefi na fesi. Fesi. Yu sabi fa toch? Yu sabi toch? Want alpha e betekent the first. Yu sabi fa toch? The beginning. Alpha en Omega. This is Ecclesiasticus chapter 32 and 14. It says, "Whoso feareth the Lord will receive his discipline, and they that seek him early shall find favor." I'm gonna read the scripture again. Ecclesiasticus chapter 32 and 14. "Whoso feareth the Lord will receive his discipline." Sabi toch, ma leki fa mi brada leg uit, a alpha male. Dus te yu e frede Yahweh Hashem Yahushua, yu e volg toch, brada nanga sisa. Dan moro yu o si taki werkelijk a man si toch, poti a spirit tapu a man, yu sabi toch, dan yu o kisi, yu sabi toch, discipline now, yu sabi toch. Yu sabi fa yu mus gedraag yu leki man, yu sabi toch. Yu sabi on ten yu mus hori standpunt, yu sabi on ten yu mus snapu doro leki wan lion, yu sabi toch. Dati na te yu e freisi Yahweh Hashem Yahushua, yu man e de gewoon leki den average people tide dei. Den man na gewoon heri dei suku moni, tide mi arki wan poku fu Kif, mi lobi moni, yu sabi toch, mi lobi a smeri fu moni. Heri dei den man de tapu den sortu denki dati. Den man e denki Yahweh Hashem Yahushua. Yu sabi toch. Den no sabi taki a papira moro tron toiletpapier. Yu si toch. Ma wan man san e frede Yahweh Hashem Yahushua, yu si, a discipline, yu sabi toch. Fu Yahweh Hashem Yahushua. Fa a man mus tyari ensrefi, yu sabi toch, fa a man mus move, yu sabi toch, tyari a man srefi na a correct way, meki a spirit lei a man, yu sabi toch. Na so unu man dya de.